Yiwen ugujil ijerreɛ terẓi n ddunit seg temẓi. Rnan ḥeqren-t waytma-s imeqqranen i bɣan ad t-iḥeyfen deg lwert n baba-tsen netta akken mazal-it idder. Maca ul-is iččuren d lxir d azedyan, ur t-iǧǧa ara ad izzenz baba-s s iqebcan n ddunit ittfakan. Ɣer taggara, mi t-sseqrant lemḥayen n ddunit, tbeddel fell-as. Walit la vidéo alma d taggara, ad teẓrem agujil-a d waytma-s amek i sen-teḍra. Tamɛayt neɣ tamacahut, aytmaten iɛdawen neɣ icenga. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef wakken i d-ḥekkun f zik-nni, qqaren tella yiwet n twacult d tameẓyant, argaz d tmeṭṭut-is akked tlata warrac neɣ lwacul. Mmi-tsen aneggaru rujan acḥal bac sɛan-t-id, ugaren-t waytma-s-nni imezwura s wacḥal iseggasen. Akken tɛelmem i teẓrim, aneggaru deg tarwa sseḥbibiren fell-as imawlan-is. Mačči kan imi d amaẓuẓ, meɛna sseḥbibiren fell-as imi d ameẓyan mazal ur izmir ara iman-is. Ihi ssayed bdan wugguren. Imeqqranen-nni mačči akka i ttfahmen, usmen deg gma-tsen ameẓyan. Acḥal d abrid ad skukkuten wayar-asen, qqaren-as imawlan-nneɣ d wayi kan ay ḥemmlen, d wayi ay ttḥibbin, ma d nekkni rran-aɣ deg rrif. Meɛna ssusmen kan ur d-nnin kra imi ttqadaren baba-tsen d yemma-tsen, ǧǧan-tt kan deg wulawen-nsen, ur sɛin d acu ara d-inin. Ihi argaz-ayi, baba-s n tlata warrac-ayi, ɣur-s yiwen uɣeggad n wakal d awessɛan, d ameqqran, akken i d-ifka Rebbi ussan netta d leqdic d tafellaḥt deg-s. D ayen i d-ittawi deg-s s wacu i ttidiren. Lammi d-mɣuren warraw-is, sin-nni imenzuya yakan wwḍen-d d irgazen, d lawan ad zewǧen, netta daɣen d tmeṭṭut-is ddan deg leɛmert, bɣan ad ḥeḍren i lferḥ n tarwa-nsen. Lameɛna, ur iktib ara Rebbi yemma-tsen ad teḥḍer i lferḥ-nsen, tewweḍ leɛfu Rebbi teǧǧa-ten-d. Yerna ur teqqim ara taluft kan akken da, tixessarin mi ara d-ɣlint, ttdakalent-d, tteɣlayent-d akken f tikkelt. Amɣar-nni meskin iṭṭef-it waṭṭan, yiwen ur iẓri d acu t-yuɣen. Tenbeddal ṣṣifa-s, ad s-tiniḍ mačči d winna akk. Deg wass ɣer wayeḍ ittneẓmumay, iḍɛef. Mi ẓran sin warraw-nni-ines imeqqranen taggara n baba-tsen tqerreb-d, iban-asen-d ulac ṭṭmeɛ ad irnu xilla, ikcem-iten cciṭan ɣer wulawen-nsen, izzif uqerruy-nsen. Jebden-d gma-tsen ameẓyan, mmeslayen-as-d ɣef beṭṭu, bɣan ad werten baba-tsen akken mazal-it idder. Ɣeṣban, ur sen-igi ara lḥal ad rajun ar teqmec tiṭ-is. Maca gma-tsen ameẓyan yugar-iten deg leɛqel d lefhama, ur iqbil ara ayen i s-d-nnan. Imi ur ibɣi ara ad temmag leɛdawa gar-asen netta akked wayetma-s, yugad ad timɣur taluft ad iwṭen ad mwaten ad msengaren, iǧǧa-tt deg tama-s isellem amur-is. Axaṭer netta deg teswiɛt-nni tuqeɛ-as kan deg baba-s, skud mazal idder ilaq ad iddu fell-as. Leɛdawa d ayen yuɛren, zemren akk ad ɛelmen medden amek ara tebdu, meɛna yiwen ur iɛlim amek ara tfak. Ihi sin waytmaten imeqqranen ɛemmden ččan amur n gma-tsen baba-tsen akken iṭṭalay, ur uggaden Rebbi ur ḥezzben i umdan. Aqcic-nni ameẓyan mi d-iẓra akken deg wayetma-s, ittbin-as-d dayen, ur teqqim ara tdukli d temɛict yid-sen. Ibges-d ad iǧǧ axxam anda ilul, d taddart wanda yettwarebba, d wakal f wacu i yenɛetteb netta d baba-s, ad iǧǧ kra yellan ad iruḥ ad inneǧl ad ibeddel tamurt. Lhemm-is yiwen, ad issuji baba-s, ad irnu ad ixṭu i ccwal n wayetma-s. Lḥaṣun, irfed baba-s ibubb-it f uɛrur-is, iteddu imir tamurt tettak-it i tmurt, taddart tettak-it i tayeḍ. Ticki lluẓen neɣ ffuden, ttbeddiden ɣef tewwura medden, ssuturen iḥbiben n Rebbi, ansi kkan, ansi ɛeddan, ad isteqsi f ddwa iwulmen i waṭṭan n baba-s. Akken, akken, almi d yiwen wass, imuger neɣ imlal yiwen wergaz, isteqsa-t, iwelleh-it ɣer umɣar azemni, inna-yas ɣur-s kan ara tafeḍ ddwa i baba-k. Lemmi iruḥ ɣer umɣar-nni azemni, inna-yas-d aniwi imɣan neɣ taḥcict i s-ilaqen, irna inna-yas-d anda ara tt-yaf. Dɣa yuta uḥaf fell-as lemmi tt-yufa, ikkes-d ayen i s-ilaqen, iddez-as-t, iẓmi-yas-d aman-is i baba-s iswa-ten. S lqedra n Rebbi, anagar ɛeddan kra wussan kan akka mi itess aman n teḥcict-nni neɣ n yimɣan-nni, ibeddu iḥellu, ilehhu-d kra kra, iqqel iɛreḍ akka kra n lqut itett kra kra, lḥaṣun zerrɛen-tt-id idammen deg wudem-is, lemmi yettbaddid izeddi lqedd-is d ayen ijji maḍi. Dɣa deg tazwara mi yella akken d amuṭin, ur d-iwwi ara akk s lexber i yiman-is, ur iɛlim d acu iḍran, lemmi d ayen akk ijji iqqel-d ɣer leɛqel-is s wamek i yeɛlem d acu i xedmen warraw-is. Inna-yas i mmi-s: "Tura i terreḍ axxam-iw ad d-rreɣ lmelk-iw, ur qebbleɣ ara lbaṭel ay iḍran akka nekk ddreɣ." Mmi-s-nni issen ayetma-s amek mmugen, ur ibɣi ara ad d-isker tasna warẓaẓen, iɛedda inna-yas: "A baba, ma teqqleḍ ɣur-sen lfayda ur telli deg tama-nsen, ala ayen diri ara tafeḍ ɣur-sen, meqqar qqim kan ad teqqimeḍ da ɣur axir-ik. Nekk ɛuhdeɣ-k a baba alma lliɣ-d did-k alma d asmi ara ɣ-tferq lmut." Dɣa mi yeẓra baba-s d ayen tura yejji, iḥla, izmer ad iddu f iḍarren-is, Kemmlen tikli, lḥan, ddan, ddan, armi wwḍen ɣer yiwet n temdint d tameqqrant, d tin i d tamaneɣt i d lɛaṣima n tmurt-nni. Dɣa ussan imezwura ttnusen deg leǧwameɛ d medden i sen-d-ittawin lɛic ara ččen. Mmi-s-aya ameẓyan d uḥric ur illi ara d afinyan. Iɛerref iɣallen-is, iṭebber-d axeddim, ijemmeɛ-d idrimen ssawsiya, kra, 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 alammi yesɛa axxam. Iwi-d baba-s ɣer wexxam-nni, ittaǧǧa-t dinna, netta yettruḥu yessutur f uxeddim. Deg tazwara ixeddem ayen yufa kan, ur ittɛuffu ara. Ittnadi f uɣrum n leḥlal kan ara sen-ikksen llaẓ i netta akked baba-s. Ur yufi ara iman-is lemmi d asmi ixeddem ɣer yiwen umsenzu neɣ d ttajer d ameqqran, ittak-as tacehrit ilhan. Ttajer-nni mi yerra lwelha ɣur-s, yufa-t d imhewwen d aya kan. Kra umattar ara t-id-iqesden ad d-issuter di ṣṣadaqa, ur s-d-ittarra ara ifassen-is d ilmawen, ur iswi kra deg ifassen-is. Iqqim iwhem d yislem, ur yumin ara. Iɛuss-it imir ad iẓer ma la deg idrimen-is i yettṣeddiq akken neɣ deg idrimen n medden. Acḥal netta yettɛassa-t meɛna ur s-d-ikkis acemma. Yufa aqeddac i yesɛa ziɣ d lmalayek, d lwiz, d lmuḥal ad yerr afus-is ɣer wayen ur ittayal ara. Yuɣal imir ittḥibbi-t, ittqadar-it, irennu-yas deg ssuma. Yufa ma iruḥ-as ur ittaf ara am winna. Acḥal d abrid ittweṣṣi-t ɣef idrimen-is, iqqar-as: "A mmi, ḥerz idrimen-ik, ur ttmagar ara d aɛeggun d abuhali. Mačči win i k-d-issutren kan ad s-tefkeḍ, llan widak ur nuklal ara, ur nestahel ara." Win imir as-yenna: "Ɛṭik ṣṣaḥa ɣef lewṣaya i tettweṣṣiḍ." Meɛna netta ixeddem ṛṛay-is, mazal-it dima yettɛawan imeɣban, ittṣeddiq-asen. Ihi akken i d-ifka Rebbi ussan, ad iffeɣ deg tṣebḥit arma d tameddit, ad d-iqqel ɣer uxxam ɣer baba-s, dima yettawi-yas-d aksum d aleqqaq, isewwa-yas-t-id alma yefsi, ittkemmil-as imir ittfettit-as-t-id, issenɣad-as-t, imi baba-s d ameqqran, ur izmir ara ad iffeẓ, ur isɛi ara iwlan. Ihi ttɛeddayen akken wussan d leɛwam, baba-s simal ay tetteɣlay tezmert-is, dɣa ula d netta iḥulfa s yiman-is. Iɛedda yenna-yas: "Qqim-d a mmi zdat, ad k-d-iniɣ." Yenna-yas: "Ḥulfaɣ qerben-d wussan-iw, ur tufiḍ d acu ara rnuɣ deg ddunit-a. Kra yellan d lxir txedmeḍ-iyi-t a mmi ɛziz, ad ibarek Rebbi zzig-k. Ma d tura anagar i ttmenniɣ ad ṭṭfeɣ arraw-ik gar ifassen-iw qbel ad mmteɣ. Bɣiɣ ad tzewǧeḍ, ad tɛelleḍ leqrar i yiman-ik, ad ttekleɣ." Dɣa ayen i d-issuter baba-s deg mmi-s ad s-t-id-ixdem, deg leɛmer ur t-iḥeccem. Meɛna mi yeṭṭal ɣer zzwaǧ, yufa d ayen umi ur izmir deg teswiɛt-nni. Ur issekf ara, ur d-iǧǧi kra i yiman-is. Ayen i d-isɛa d adrim d zzyada, ittṣeddiq-it i yimeɣban. Iɛedda irra-yas-d i baba-s. Yenna-yas: "Kra yellan s lmektub a baba, aweqt ikteb ad zewǧeɣ." Yerra-d imir baba-s afus-is f uqerruy n mmi-s, isfeṭ-as-d, idɛa-yas-d s lxir. Yenna-yas: "Ruḥ a mmi, ad iṛebbi anda i tɛeddaḍ d tafat, ad k-d-ildi Rebbi tiwwura n lxir, ad k-d-irzeq Rebbi s tmeṭṭut iṣelḥen." Xerṣum idder baba-s lemmi yuɣal d amɣar, d awessar, d aciban, d ayen ikeckac, iwweḍ imir leɛfu n Rebbi. Mmi-s-nni iḥzen fell-as mačči drus, ittru fell-as lemmi ikkaw yiẓri-s. Lemmi ɛeddan wussan n uɛezzi d uṣebber, iqqel ɣer leqdic-is ɣer umsenzu-nni, ikemmel akken illa deg leɛwayed-is, yal tikkelt ara t-id-ixelleṣ ad irr amur imeɣban f rrif. Kra wi t-id-issutren deg ṣṣadaqa, ad s-d-ifk ayen i s-iketben. D lmuḥal ad iḥeccem yiwen. Dɣa d ayen i yessewhamen amsenzu-nni ɣer wacu i ixeddem akken akka i d-nenna deg tazwara. Icekkeṛ-it akk ɣer medden, ittmeslay fell-as s lxir deg leɣyab-is. Wa yeqqar-itt i wa, wa yettɛawad-d i wa, lemmi yuɣal yisem-is ɣef yimawen akk n medden. Ttmeslayen akk fell-as lemmi yewweḍ lxebar-is ɣer sselṭan. Ula d sselṭan daɣen mi yesla akk ayen i d-ḥkan fell-as, iqqim iwhem amek lamma ur teɣlib-it ara ddunit. Amek i yeǧǧa iman-is izeggar i yimeɣban. Issuter imir deg iqeddacen-is ad s-d-ɣren ad d-yas ɣer ssraya. Iruḥ imir ilemẓi-ya ɣer ssraya, ibedd-d gar ifassen n sselṭan. Dɣa sselṭan issuter-d deg-s ad s-d-iḥku tudert-is akken tella. Iḥka-yas-d akk tadyant-is i sselṭan-nni deg wasmi i d-icfa, ur iǧǧa acemma. Sselṭan-nni imir iɣaḍ-it, yuḥnen-d wul-is fell-as, imi yeẓra deg-s laman, lḥenna, tterbiya, lmeɛna, tussna, yufa imir d wayi kan i yuklalen ad t-isṭulet. Issuter imir deg-s ad s-izweǧ, ad s-ifk yelli-s. Ilemẓi-nni iqbel s lferḥ d ameqqran, deg wayen iɛeddan d tizemmar kan i t-iṭṭfen, ma d tura sselṭan ikkes fell-as iɣeblan, ildi-yas-d iberdan, dɣa iɛella-s tameɣra annect-ilatt, sebɛ eyyam u sebɛ lyali ṭṭbel ireddex. Mi tfuk tmeɣra, iqqel ilemẓi-ya ittidir netta akked tmeṭṭut-is illan d yelli-s n sselṭan deg ssraya. Sɛeddan-d akken kra n wussan d wayyuren d ixlafen, lxir tixyarin, deg lɛeqliya mmezgen-d, f kra yellan ttemsefhamen. Ula d netta kul taṣebḥit mi ara d-ikker deg yiṭes ad irfed ifassen-is ad idɛu, ad iḥmed Rebbi, ad t-ickeṛ, isegray-d s wawal iqqar-as: "Yiwet, snat." Yal ass akkenni, lemmi terra lwelha ɣur-s tmeṭṭut-is, deg tazwarut-nni kra, lameɛna mi tent-issuggut kul ass akken ad d-iqqar yiwet, snat, iqqel ikcem-itt ccek. Tɛedda temmeslay-as-d, tenna-yas: "Ay argaz, ddeɛwat i tdeɛɛuḍ banent, deɛɛun akk medden, d ayen ilhan. Meɛna yiwet, snat ay s wacu i tessegrayeḍ akka ddeɛwat-ik, d acu-tent?" Winna yecmumex-d kan akka ɣur-s taḍsa, ur tt-id-issefhem ara. Argaz simal i d-ittɛawad i wawal-nni yiwen sin, simal i tt-ikeččem ccek tmeṭṭut-nni akter, ama ɣas mi yettgama ad tt-id-issefhem d acu-t. Tɛedda tessefhem-itt-id imir nettat iman-is deg uqerruy-is. Tenna-yas: "Ruḥ, ma la yiwet-nni d-iqqar akken d nekki, ma d snat-nni d tin i yebɣa ad d-irnu fell-i d takna. Terwi, tebberwi, tgerrez fell-i." Ccek-nni llan akken itezzi deg uqerruy-is iqqel-as imir d tugdi, akken ur teḥwis zzi-s ad s-d-yini, ad tt-id-issefhem, igguma. Truḥ imir ɣer baba-s sselṭan teccetka-yas. Tenna-yas: "A baba, argaz-iw illa kra i yeffer fell-i. Akken i d-ifka Rebbi ussan, kra ara d-ikker deg yiṭes, ad irfed ifassen-is, ad idɛu, ad d-issegri sin n wawalen ur ten-fhimeɣ ara. Iqqar-d yiwet, snat. Akken ur ḥwiteɣ zzi-s ay d-issefhem d acu-ten, igguma. Ugadeɣ a baba d tiyita i d-ikkat s lemɛun, yiwet-nni d nekki, tis snat d takna yebɣa ad d-irnu fell-i. Annect-a nekk ur t-qebbleɣ ara. Tura nekk a baba bɣiɣ ad s-tessiwleḍ, ad s-temmeslayeḍ, ad s-tḥettmeḍ alma yenna-d d acu d awal ay d-iqqar akka." Sselṭan mi yesla i ccikaya n yelli-s iɣaḍ-it lḥal, izɛef. Yenna-yas: "Tura ad ẓreɣ tadyant-is. Ad d-irnu takna f yelli-s n sselṭan, jmaɛ liman ad d-ibin wayen i d-tenniḍ akka d tidet alma ɛuqbeɣ-t." Iluɛa-yas, issawel-as imir, yusa-d almi d ssraya, ibedd-d ger ifassen n sselṭan. Agellid neɣ sselṭan iɛawed-as-d ccikaya i s-tenna yelli-s, yenna-yas: "Tura ǧeǧǧa ad yi-d-tessefhmeḍ d acu d tadyant n yiwet snat ay teqqareḍ akka kul ass. Yerna akken i nessen ddunit, ulac lesrar gar urgaz d tmeṭṭut-is, ur iteffer kra fell-as. Am kečči tura almi teffreḍ sin wawalen-ayi fell-i teǧǧiḍ akken tenḥeyyaṛ. Ihi tura ur tetteffɣeḍ ara ass-ayi alamma tenniḍ-iyi-d d acu-ten." Aṭeggal-nni n sselṭan icmumex-d akka ɣur-s s taḍsa, yenna-yas: "Ala a sidi sselṭan, ur zeɛɛef ara ɣef sin wawal ay mu s-ten-d-nniɣ ara i yelli-k. Yerna yella deg lbal-iw ad s-ten-d-iniɣ. Bɣiɣ kan ad jerrbeɣ ma yetefka azal, ma iweqqeɛ-itt wayen i d-qqareɣ." Irra-yas-d sselṭan, yenna-yas: "Ihi ini-aɣ-ten tura d acu-ten, mačči kan ma tuqeɛ-as i yelli, ula d nekki tura tuqeɛ-iyi." Issefhem-it-id imir uṭeggal-is. Yenna-yas: "Baba uqbel ad iweḍ leɛfu Rebbi, yedɛa-yi snat n ddeɛwat. Yenna-yi-d: Ruḥ a mmi, ad k-d-irzeq Rebbi s tmeṭṭut iṣelḥen, ad k-ildi Rebbi tiwwura n lxir. Mi muqleɣ akka, ṭṭalleɣ akka, ufiɣ iqbel-as-d Rebbi ddeɛwat-is i snat. Yiwet d tameṭṭut iṣelḥen, d yelli-k, d tumɛint, d tuḍrift, d tamusnawt, tettwarebba d aya kan. Ddeɛwa tis snat, inna-yi-d ad k-ildi Rebbi tiwwura n lxir. Mi k-sṭulteɣ a sidi sselṭan, i yi-d-iɣna Rebbi, ildi-yi-d akk tiwwura n lxir, uɣaleɣ d amerkanti. Amek ur ferrḥeɣ ara akka tura a sidi sselṭan? Amek ur t-ḥemmdeɣ ara, ur t-cekkreɣ ara mi yeqbel snat ddeɛwat-ayi n baba?" Sselṭan imir yekkes zzɛaf-nni yellan deg wul-is. Ifhem tura d acu d sin wawalen i d-iqqar uṭeggal-is. Iserreḥ-as imir s taḍsa. Iḍsa, iḍsa, iḍsa s iɣil i d-ijmeɛ iman-is. Xersum iluɛa-d imir sselṭan i yelli-s, ikkes-as akk ayen illan akken itezzi deg wallaɣ-is. Lemmi ɛeddan kra iseggasen kan deg yimir, sselṭan-nni iwweḍ leɛfu Rebbi. D acu kan, qbel ad issufeɣ tarwiḥt, iweṣṣa-d ad sbedden aṭeggal-is d agellid deg umkan-is, imi netta ur yesɛi ara tarwa anagar taqcict-nni s-ifka akkenni. Dɣa iṭṭef tamurt, iḥkem-itt imir s lḥeqq, s leɛdel neɣ s teɣdemt, ur ittarra akk ayen i d-isɛedda d lḥif. Ula d netta dima yettmektay-d imeɣban, ittɛeddil-asen amur-nsen. Yal ddurt ad d-isdakkel merra anda llan igujilen, igellilen, iẓawaliyen, ɣer yiwen umraḥ annect-ilat deg temdint, ittɛeddil-asen imensi n seksu d uksum. D netta s yiman-is i d-ittasen s uɛudiw-is d amellal, iqeddec fell-asen, iferreq-asen imur-nsen ɣer ifassen-nsen. Lḥaṣun ur itteqqal ara ɣer ssraya alamma d ayen yettkel ččan akk, ṛwan akk. Akken, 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 armi d yiwen wass deg wussan n Rebbi, deg wass deg wacu i iferreq i yimeɣban imensi, iẓra-d sin yergazen d iṭeɛfanen, awlim f iɣes, udmawen-nsen d iwraɣen, tetten s tmexlalt ur ten-kfin ara ifassen-nsen, amzun deg lḥebs i d-ffɣen. Lemmi yeggunza ɣur-sen, iqerreb ɣur-sen, iqeyyen deg udmawen-nsen, idhec, iwhem, mihen iɛqel aziɣ d sin wayetma-s-nni imeqqranen. Allah ya Rebbi, Allah, amek i sen-teḍra, amek i tenbeddal ṣṣifa-nsen. Ikker iǧǧa-d war iqedcen deg umkan-is imir dinna, iwwi-d ayetma-s ɣer ssraya. Nutni d adɣa ur t-id-ɛqilen ara. Inna-yasen: "Qesmeɣ-ken-d s Rebbi, mu yettnnim wa ken-ilan, deg wanisa-ken, mu yettḥekkim tadyant-nnun." Ḥkan-as-d akk imir tadyant-nsen amek tella, ur iǧǧi kra. Winna yefka-yasen-d tameẓẓuɣt, ittṣennit-asen kan, ittferriẓ deg wawal-nsen. Ɣer taggara, sqerren deg wawal-nsen ɣef lɣelṭ i xedmen f baba-tsen d gma-tsen ameẓyan. Ndemmen, ndemmen, lemmi kan dayen, ttmeslayen kan, sxinfifen, ɣelben-ten-id imeṭṭawen. Nnan-as: "Aql-aɣ tura nhemmel kan, nettnadi f baba-tneɣ d yemma-tneɣ anda ara ten-naf, ad neṭleb deg-sen ssmaḥ. Ndeɛɛu kan ad ten-naf mazal-iten ddren." Gma-tsen amecṭuḥ iḥzen mačči d kra. Ɣas akken tura yuɣal-d d agellid, meɛna yejreḥ wul-is, ttrunt-d wallen-is mi t-id-smektan ɣef wayen iɛeddan. Sin-nni wayetma-s mi t-id-ẓran akken itettru, qqimen wehmen. D acu kan, ssusmen, ṭṭfen imawen-nsen ur d-nnin kra. Teḍra-yasen am tedyant n wayetma-s n Sidna Yusef swaswa. Iṣfeḍ imir imeṭṭi-ines. Nni-as ihi i d aɣ-ttawen-d-iniɣ, d nekk i d gma-twen ameẓyan. Nni-asen-d akka kan widak wujben dehcen, ur ten-tewwi ara ddunit, sseknan-d iqerruyen-nsen ɣer gma-tsen, nnan-as ax a gma-tneɣ qerṭ-aɣ iqerruyen-nneɣ, ger-aɣ lḥebs, gezm-aɣ ifassen-nneɣ d iṭarren-nneɣ, ayen i ɣ-txedmeḍ nuklal nestahel. D acu kan ttxil-k ini-aɣ-d anida-t baba-tneɣ. Irra-yasen-d gma-tsen ameẓyan, inna-yas baba-tneɣ immut ɣur-s 2 iseggasen aya. Widak imir ceqqren deg ifassen-nsen, nnan-as aha tawaɣit-nneɣ, immut akken ur ɣ-iɛfa ara, ur ɣ-isumeḥ ara. Inna-yasen gma-tsen dayen tura ifut lawan. Widak imir ṭṭerḍqen s imeṭṭawen, ttrun, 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 lammi kkaw yiẓri-nsen. Nnan-as d ddɛu sin n widiwen, kečč d baba-tneɣ, lammi ɣ-teḍra akka nuɣal d imattaren. Gma-tsen ameẓyan imir tezlez tasa-s, ḥerken-d idammen-nni ten-isduklen, iɛfa-yasen, isumeḥ-asen, imihen iẓra s-reǧɛen, tuben, ndemmen s tidet. Ifka-yasen imir ixxamen deg ssraya i zedɣen, yerna izweǧ-asen. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma, mi tellim did-neɣ almi d taggara n tmacahut-agi, ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem deg-s aɛwin irebḥen. Ssarameɣ ad ɣ-tarum deg les commentaires d acu i tfehmem deg-s, ad ɣ-tinim tamuɣli-nwen. Ad d-smektiɣ kan ay aytma yessetma belli leqdic-agi d ayen iweɛren, ittaṭṭaf lǧehd d lweqt, nessaram ad ɣ-tefkem afud i wakken ara nkemmel ur nfeccel ara. S wayen fessusen kan, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, d uttekki neɣ l'abonnement imaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.